Vamos a conocer este hermoso departamento en arriendo en el condominio Bosques de San Antonio. Cuenta con un amplio living comedor, cocina, balcón, un baño completo con tina. Todo el departamento está recién pintado y con piso flotante. Cuenta con 2 dormitorios, el principal con un amplio mueble de closet y esta preciosa vista desde el 5.º piso donde está ubicado. Si quieres vivir en este precioso departamento, escríbenos ahora.